Atu kria fatin prostituisaun iha Timor-Leste sei la garante hamenus moras HIV SIDA iha Timor. Lójika, lójika. Se atu halo legaliza lokál ba prostituisaun iha Timor, hodi hamenus HIV SIDA, bele. Uluk nanain, ita hatudu ita-nia integridade, personalidade hanesan ema. Kontra konsiénsia lokál, kontra ha'u-nia fiar hanesan ema sarani, kontra ha'u-nia an hanesan ema feto, ema sidadaun, ema ser umanu Timor-Leste nian, katak lailai ema ida atu husik, buat ida ofisializa fatin ida hodi hatene katak ida-ne'ebá ne'e lokalizasaun ba seksuál, hamenus HIV SIDA bele hetan. Kritéria ida hosi Institutu Nasionál Kombate HIV SIDA. La'o. Ne'e hanesan preokupasaun ida hosi públiku, tanba haree ba dadus ne'e sai barak, kontribuisaun barak hosi atividade seks bebas ne'e. Ne'e mak preokupasaun ida, opsaun ida dehan hanesan ne'e. Bele ka lae, se hanesan ne'e, konsentra tiha atividades seks bebas ne'e, seksu livre ne'e. Ne'e opsaun ida. Maibé ne'e la'ós buat ida fasil be ita hamriik ba haree de'it buat ne'e. Ne'e presiza iha konsensus ida hosi entidade hotu-hotu, konkorda, haree se la konkorda, dalan saida mak di'ak liu.